Good morning everyone, welcome to our 9am devotion here in our uh, Victory Alabang page and Victory Las Piñas and Victory Paranaque. If you are joining this morning, I am uh, Edre, one of the pastors here in Victory Alabang and together with me for this Saturday morning is one of our campus missionaries for Every Nation Campus Las Piñas, Ms. Lenny Tarazona. Kaya. Hi, hi, good morning, Pastor Edre. Magandang umaga sa iyo. Saturday na, no? Sobrang bilis talaga ng araw. Hindi ko na namamalaya na, ay, Saturday na pala. Feeling oh, ko, uh, dahil nga work from home, parang feeling ko Monday hanggang Sunday pare-pareho lang siya. Alam mo yun, ha? <laughs> <not laughs> hindi ko na alam kung anong date na ngayon. Oo, parang <laughs> ang kulit talaga, new normal na talaga, di ba? Sobra, kaya ano. Good morning and uh, again thank you for joining us ko, some of you uh, would rather sleep in <laughs> <Katulan> natin, <pero laughs> we are here and we're having our devotion all right so um, yes. please give us a shout out kung where you guys are where you guys are watching from uh, people from las pinas from parañaque from alabang and from all around the city hello sa inyo please do let us know put it in the chat box para we can interact with you there okay ready ka na ba, Yes, I am so excited, Pastor Edry, na talagang mag-speak sa atin at even sa mga nanonood natin si God today. Amen. All right, so uh, we'll open up our Bibles to Proverbs 11, uh, chapter 11, verse 19. Ayan. Short verse, pero very powerful. Uh, and we've been talking about Proverbs nga over the past few weeks. And so as we read through this, sabi dito, Whoever is steadfast in righteousness will live but he who pursues evil will die. So, pag tinignan natin itong text na ito, Lenny, di ba, it's divided into two. Sabi dito, people who, who are steadfast yes. in righteousness will experience life, and those who pursue evil will die. Lenny, ano bang ibig sabihin ng steadfast in righteousness? Ayan, thank you Pastor Edreya for for reading our text. Alam mo sobrang sa entire week nga, sabi ko, sobrang grabe yung nuggets of wisdom na makukuha talaga natin. Kahit na alam mo yung mga one liner lang yung verses, pero ang hirap-hirap niya i-apply apart from the grace of God. So, starting nga dito sa sinabi mo, What does it really mean to be steadfast in righteousness? You know, this concept of righteousness, Pastor Eddie, starts really with the character of God. Because God is a righteous God. He always acts in accordance with what is right and just. You know, the word just comes from the same word in Hebrew and Greek. As the word righteous. And si Moses, even uh, he praised God in Deuteronomy 32 verses 3 to 4. Ang sabi niya, I will proclaim the name of the Lord. O praise the great God. He rock. His works are perfect and all his ways are just. A faithful God who does no wrong, upright and just is he. And because God is consistently righteous, he is therefore the standard by which all other acts are measured. And he has the authority then, no, Pastor Edry, to tell us what is really right. And the Lord says this of himself. In fact, in Isaiah 45, verse 19, ang sabi ni Lord, I, the Lord, speak the truth. I declare what is right. Diba? Parang kung babasahin mo pa lang, e, umpisa pa lang, parang nakaka-pressure na Lord. Diba? Parang nakakahiya naman sa presence mo, Lord. But You see, for us to be truly righteous in the face of God or in the presence of God, we must act in obedience, therefore, to what God says is right. We must display the same kind of character that he displays. However, we know that it, this is really impossible for us to do. Because we are unrighteous in every way. Di ko alam, Pastor Edry, kung ikaw ganun ka din. Pero ako, all the more na nakikilala ko si God, all the more na nakikita ko that I am unrighteous in every way. That I need God every day, di ba? And even our good deeds are filthy rags in, in the sight of God. Dahil sabi nga sa Isaiah 64 verse 6, that all of us have become like one who is unclean and all our righteous acts Are like filthy rags. We all shrivel up like a leaf, leaf, and like the wind, our sins sweep us away. Mm -hmm. No, talagang we see from this verse that our unrighteousness, our sins, they have brought the judgment of of God down on us, and He must really punish us because He is just, and that is what our deeds deserve. Hindi ko alam Pastor Edrey, if this is uh parang this happened to you. Kasi ako before I tried my best to be right in everything that I do. Alam mo yon, there's that that desire to be right in everything that we do. Pero the the sad reality is that we cannot really display righteousness that is steadfast on our own. We All that order to do evil. Minsan gusto natin sundin kung ano yung sinasabi ng flesh natin, kung ano yung uh, sinasabi ng puso natin. Diba? Diyan nag-umpisa yun, just follow your heart, whether tama na or mali na. Diba? In short, we, our righteousness, it's really impossible for us to be steadfast on our own. Because we quite simply cannot meet the standards that God ha has set on us. But this is why I love the gospel, that it brings us such good news talaga. That, yes, it's impossible for us to be righteous before God, but through the death of Christ on the cross, those who have faith in Him have their sins washed away and receive the gift of His righteousness. And from that point on, nung nagkaroon tayo ng personal na relationship kay, kay Lord, from that point on, we are declared righteous. in the sight of God and to the one who does not work but believes in him sabi sa Romans 4:5 he is justified 'di ba he is justified his faith is counted to him as righteousness So Pastor Edrey, how do we become uh, steadfast in righteousness? 'Di ba if it is impossible for for me or my own to do it, how are we able to do this? And I believe the Bible presents two realities. Meron tayong experiential reality and a positional reality. In short, experientially I still fail. Tao pa rin ako. Tao pa rin tayo, we still fail. I don't always act righteous. Sometimes I lose my temper or sometimes I could compromise the standard of God. You drive. <laughs> May makikilala ako ganyan eh kasi, 'di ba? Tao pa rin tayo eh. Sometimes we don't always act righteous. That's that's our experiences every day. We still fail. But here's the thing. Possessionally, we are righteous. That's the beauty of the gospel. That every day when I look at the cross, every day when I look at what Jesus has done for me, I am reminded that I am forgiven and I am made right by the grace of God. And it puts us, this gospel, this puts us in the right position with God. And not only, Pastor Edray, that we can be steadfast. Kasi ang sabi po sa ibang version, no, sa ISV, sabi doon, a genuine righteousness leads to life. Ibig sabihin there's a certain quality to the righteousness that God has given to us. Sabi niya genuine righteousness, ibig sabihin it only comes from Jesus Christ. And if our obedience, Pastor Edrey, is motivated by a desire to earn for ourselves a place in heaven, it is not true obedience. Because I believe God God transforms us from the inside out. And that transport, that kumbaga uh, yung transformative grace yun, it enables us also to follow Him. Therefore, our desire to obey comes not from trying harder. Di ba po, ko na we always try our best to, to be right. kay God or sa harap ng mga tao. But you see, our desire now, because there's this genuine righteousness, that because of God's grace, because of what Jesus has done, is made possible for us. Our desire to obey now comes not from trying harder. But from the way God's spirit revives mm -hmm. our desires to want to change and it is only through the holy spirit we can do acts that are pleasing to God and consistently display the kind of character that God approves of and even yan binigyan sa ano pastor Edry Titus chapter 3 verses 3 to 8 na before ano tayo eh we were once foolish disobedient We are deceiving, <laughs> deceiving people. We are enslaved by even, we are enslaved by all kinds of passions and, and pleasures. The right? life natin before, we hated each other. But through the kindness and love of God through our Savior Jesus Christ, He saved us. And not only uh, He made us righteous before Him, but through His Spirit, He brought forth rebirth and renewal in our lives Amen. na talagang merong inside out transformation pastor Edrey hindi lang yung externally we will become righteous in our acts but internally we are made righteous 'di ba as as our life with god progresses and last but not the least ang sabi po dun sa NLT version no In proverbs 11:19 godly people find life evil people so, find death And sobrang habang pinagninilay nila, ko nga to, Pastor Edry, sobrang, alam mo yon in awe pa rin ako dun sa grace talaga ni God sa through Jesus Christ. Kasi this, is, this reminds me of our new identity because of the gospel. That not only are we positioned right with God, we are transformed from the inside out, we are also then called godly people. Come on. And because we are called godly people, this is our identity now. We are in Christ. The result is this. We will find life. Amen. And sometimes, Pastor Edre, we have the tendency to forget that we are now righteous in Christ. And because of that, sometimes, sadly, we fail to embrace the consequences of our new life in Him. But in John 10, uh, verse 10, it says, the thief comes only to steal and kill and destroy, but I have come that they may have life and have it to the full. I believe that Jesus wants to give us not only an eternal life with him, but even a full, abundant and satisfying life right now, right here, right now. When Jesus talks about life, life to the full, hindi lang siya. pag namatay tayo, we'll have an eternal life with Him. No, but even right here, right now, even yes, in the face of this pandemic, di ba? Kahit na tumataas yung number ng mga nagpa-positive sa COVID, yes, God wants to give us a full, abundant, and satisfying life right now. But the question is this, what does it look like in real life? Itong mga sinabi natin being righteous uh, with Christ ano ano ibig sabihin nito and I believe the Bible is full of verses na nagpapakita sa atin ano ba yung mga benefits natin right ilan na lang dito Pastor Edry uh, if we live a righteous life we will surely find life prosperity honor in the eyes of the Lord the Bible says that uh, the eyes of the Lord are over the righteous and He hears their prayers. Ibig sabihin, pag nanalangin tayo, God would hear us from heaven. Kahit na minsan, di ba, may mga prayers tayo, Pastor Edreda. na, na parang, alam mo yun, I isang salita na lang, Lord, yun na lang. Kasi hindi na natin alam kung ano yung pag pray or minsan umiiyak na lang tayo. But ito yung promise sa atin ni God eh, that if you are righteous, I am hearing your prayer. Kahit na gano, kay, gano, gano pa yung ka-ikli, ka, ka babaw diba, kababaw para sa'yo, maliman yung grammar mo, God is hearing your prayers. And isa pa dito, we will flourish in everything that we do we will be planted deep in everything that we would do. And there is peace in different areas of our lives. And that the righteous man may fall seven times, but still rise again. Ilan lang to, Pastor Edry, sa mga benefit na makukuha natin, no? Sa buhay natin, if, if we live out the righteousness that God has given to us through Christ. Amen. Gabi, nag-uumapaw. Kala ko, hindi na ako makakasalita. <laughs> Ito tapos, isa pa po tayo point. But thank you Lenny for that. But that's I know being steadfast in righteousness. Really if if we're gonna really summarize it, it's really staying in the righteousness that we have in Jesus, di ba? Sabi ni Lenny. And that's how we receive life. For the other part of the verse it talks about there is but he who pursues evil will die. 'Di ba parang ang bigat na he who pursues evil. So pwede nating sabihin hindi naman ako nagpo-pursue ng evil. Ano bang ibig sabihin nito? Um in in uh, the original language kasi pag sinabi nating pursue evil, yung the word pursue itself pala ang uh, ibig sabihin pala nun, to hunt down like a chasing dog. 'Di ba Nakakita na tayo ng mga aso sa labasan na ng kahahabol ng mga tao? Oo ganun pala yung ganun when we pursue evil. Pero at the same time, when we talk about the word evil, we're not just talking about things that are bad. We're talking about causing harm. Yun yung ibig sabihin ng word na evil, especially from this context. No? So anong ibig sabihin nun? When we pursue evil, katulad nga ng sinabi mo kanina, we, have, uh, we still have our sinful nature. Meron, positionally, we're righteous, pero experientially, may mga bagay pa rin na talaga ba righteous na ba ako dahil Di ba? May mga bagay yes. pa rin. Talaga. May mga decision pa rin tayong hindi okay. May mga regrets pa rin tayo kahit pa paano. Mayroon pa rin tayong mga nasasabi or naiisip. Pero when we talk about pursuing evil, what this, is, what this means is when we actually pursue or talagang nag-decide tayo na I wanna hurt someone. I wanna cause harm to someone. Ngayon, anong ibig sabihin ng causing harm to someone? Marami ibig sabihin nun. Halimbawa, causing harm could mean through words kapag when we say something to someone na alam natin na gusto ko kasing manakit kaya ako sasabihin tong salita ng to, That's causing harm and that's pursuing evil. When we wow. talk about someone behind their back at hindi naman makakatulong sa pagdevelop ng tao na yon at ang goal natin ay mag harm sa reputation ng isang tao, that's pursuing evil. Di ba? Bigat, no? Parang, wow. Right. Uh, when we have, di ba, for, for, for some, yung, yung mga tao na nag, nagde-desire na Kusto ng or whatever, whatever it is that we're talking about that causes harm to someone, that's what the Bible defines as evil. At the same time, yung causing harm, it's not just towards other people; it's also causing harm to ourselves. And what is that one I mean. sin that causes harm to ourselves, diba? 1 First Corinthians 6:18 sabi dito, flee from sexual immorality. Every other person's sin, every other sin a person commits is outside the body. But the sexually immoral person sins against his own body, and when we're causing harm to ourselves because of that, that's pursuing evil. When we decide to, I'm gonna do this, then ako ng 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 Jesus after that's not that's not how it works. That's our preaching for this weekend, by the way. But uh, that's that's pursuing evil. And what happens is, di mga sabi sa Proverbs 11.19, yung binabasa natin, whoever is steadfast in righteousness will live, but he who pursues evil will die. Day, dying, that rather. Dying is a payment of sin. Yeah. Payment of sin is death. And in the Bible, when we talk about death, hindi lang siya, in the biblical concept, hindi lang siya ibig sabihin ng uh, something that ends, o namatay lang, ganyan. Ang talagang definition ng death pala in the Bible, it means to put an end to something destructive. Kaya death was uh, yun yung kaya yung consequence ng sin, eh? kasi our sinful nature became destructive, we became destructive. That's why death was the payment of sin. And that's why this is why Jesus came katulad ng na, nabanggit ni, ni ni Lenny kanina. This is why Jesus came to remove the power of death, yes to bring us life because of righteousness, but it, but to remove the power of death as well, yung destructive power of death and destructive um, causes of, of sin, tinanggal ni Jesus yun. But that's why we should remain. That's why we should be steadfast in righteousness, which is also in Jesus Christ. Galing Lenny, no? Nag-start kay Jesus, babalik kay Jesus. Yung, yung, yes. Yes. Na kasi di ba kanina, sabi mo, parang nakaka-pressure. Paano ko gagawin to? Bottom line, we remain, we become steadfast in our righteousness because of Jesus Christ. Gratis is so right, Pastor Edry. Ito gusto natin eh, di ba? Pag gospel talaga pinag-uusapan, napakarami nating mailalabas kasi lahat tayo may personal talaga na experience dun sa gospel, sa grace talaga ni God in our lives. All right. I hope you guys are blessed with that. Why don't we pray right now? Lenny, may ask you to pray for the people who are watching us for this? Yes. Day. All right, thank you, Pastor Edre. Um, I just really wanna pray for all of us right now. Lord, thank you for your faithfulness in our lives. Thank you, God, that you made Jesus, who had no sin, to be sin for us, so that in Him we might become the righteousness of God. Thank you, Lord, for this amazing, wonderful, well-timed truth that every day when we look at the cross, we will be re we will really be reminded that Jesus exchanged our sin for his perfect righteousness so that we can one day stand before you God and he will not uh, you will not see our sin but the holy righteousness that is in us through your son, Jesus. We thank you, Father, for your faithfulness in our lives, that we can be steadfast in everything that we do. We can be faithful in what you have called us to do because of your grace that is abundant in our lives, your grace that is well-timed in our lives. We thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. amen, and amen. And amen. All right, guys. We'll see you tomorrow in all of our services in Victoria Alabang, Victoria Las Piñas, Victoria Paranaque, and with our 9 a.m. devotions all throughout the week. All right. Thank you guys for joining us. Bye, guys. Thank you.